Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maruiba pau Senba sahi lisingani kunmanga kuntaruki kendragi budget ngasi Lok Sabha da Seltum Mantri Nirmala Sitaraman na puthokre kendragi budget asina hiram tarada mapungoba midyeng thamduna mipum khudingmakpu puna chakhot minabagi lambi amada pusilakna papandam thamli Seltum Mantri Nirmala Sitaraman na puthokiba senba chahi lisingani kunmanga kuntaruki kendragi budget ta maikai kayadagi tongan tongamna mot pinarakli Mukhyamantri Nongthobam Biren Singh na hairi Sarkar asina honariba khongthang sing asi soiragadi soire haibiyu amasung lamjing lamtakpiyu amasung Kuntranipan Suba National Games ta Manipurna Ushu Masana da sanagi taret lupagi nipan amasung sejengi ani punatakama taret laure Senba sahi lisingani kunmanga kuntaruki kendragi budget ngasi Lok Sabha da Seltum Mantri Nirmala Sitaraman na puthokre ngasi puthokiba budget asina hiram tarada mapungoba midyeng thamli budget asina mipum khudingmakpu puna chakhot minabagi lambi amada pusilakna pandam thamli budget adu puthokladuna Seltum Mantri Nirmala Sitaraman na hai sarkar asina thabak pibana lamjingba chakhotpa leibak ama ohenabagi pandam thamli lagibi sahi manga asi growth hengadhanabagi thoidokpa tanja ama oina sarkar asina lawi Mantri na anauba income tax ki slab puthokladuna hai lupa lakh mari phawbadi tax lawroi lupa lakh mari dagi nipan phawba tanba singi na sada manga amasung lupa lakh nipan dagi lupa lakh 12 phawbagi na sada 10 tax lawgani sahidu lupa lakh 12 dagi 13 phawba income leiba singi na sada 15 lupa lakh 13 dagi 10 phawba income lakpa singi na sada 10 tax lawgani lupa lakh 10 dagi na 10 mari phawba tanba singi na sada 15 aduga lupa lakh 10 mari dagi mathakta tanba singi na sada 10 tax lawgani Happy to announce that there will be no income tax payable up to income of 12 lakh rupees. In the new tax regime, I propose to revise tax rate structures as follows. 0 to 4 lakh rupees nil, 4 to 8 lakh rupees 5%, 8 to 12 lakh rupees 10%, 12 to 16 lakh rupees 15%, 16 to 20 lakh rupees 20%, 20 to 24 lakh rupees 25%, and above 24 lakh rupees 30%. Seltum Mantri na hai renta sahida lupa lakh ani lising nipu da lerambadu lupa lakh 6 ta hengatle senior citizen chingi TTS lupa lising yankhai dagi lupa lakh amade hengatle Mantri na hai hawai puthokpada atma nirbhar ta ohenaba sahi 3 sanagadaba mission ama sarkar asina haudoklagani National Vision Edible Oils Seeds Mai Pakle amasung isagi sijinabu oknaba pothok puthokpa ngambagumle pothok puthokpa amasung kaithel da yonba singi chang henganana makana board linkhatlagani Pothok yano thokpa marumarangi oiba national gi mission ama haudoklagani MSME gi term loan lupa koti kunda hengatle anba oina entrepreneurs oiraba SC amasung ST nupi singda mathang sahi manga phawda lupa koti ani phawba term loan piragani mathang sahi holda anoba income tax bill puthoklagani sarkarna jan vishwas to zero bill puthoklagani indirect tax ta tariff rate tare lokthoknaba prastab tawri Lok Sabha da ngasi Seltum Mantri Nirmala Sitaraman na puthokiba senba sahi lisingani kunmanga kuntaruki kendragi budget ta maikai kayadagi tongan na mot pinarakli kendragi griha mantri Amit Shah na budget asibu taramna okladuna hai budget asi Bharatpu mapung phana chawkhatlaba lebak amu ohenaba sarkargi manglan adugi blueprint ni Social media da thagatpa warwala mada Sri Sahana hai budget asina lomi lairaba masung middle class ki hauraga startup innovation amasung investment phawba sector kudimak konsile mangna hai tax kokpinaba prastab tawriba asina middle class miyamgi seltumgi phibam phagathanbada tungkoina kanaba piragani Kendragi Lau Singu Mantri Shivraj Singh Chauhan hai budget asina Bharatpu mipal tangdaba lebak ama ohelagani amasung lebak asigi sedmilon gi yanglen saruk oiriba Lau Singu da mapungoiba midyeng thamli Kendragi Mantri Jyoti Aditya Sindhya na hai budget asi Pradhan Mantri Narendra Modi gi midyeng amasung Vikshit Bharat mission ga sangsinnare masina Bharatpu mipal tangdana lepa ngamhanaba pandam thamli Birodi luchingba kayanadi budget asida middle class amasung lebak asigi naharolgi kanagadaba karimata yaudre haina sarkarbu samalochna tawri Congress MP Sasi Tharoor na hai budget asina naharolga mari leinaba thabak phangdabagi samasya amasung atopa waphamsing karimata khanadre Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry FICCI na kendragi budget asi tourism amasung marine sector da midyeng thamba asina chauna kanaba piragani haina taramna ogli
ꯐꯤꯀꯤ ꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯍꯔꯁवर्ꯙꯟ ꯑꯒꯔꯋꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯕꯖꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯇꯦꯛꯁꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ Confederation of Indian Industry CII ꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯁꯔꯗꯨꯜ ꯁ꯭ꯔꯣꯐꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯖꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯇꯦꯛꯁ ꯄꯨꯝꯂꯧ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ Manipur Pradesh Congress Committee ki President K. Geetchandra na hai Kendragi Selthum Mantri Nirmala Sitharaman ngasi puthokiba budget asi miyamgi oiba budget nate budget asina Bharat ta laiba laiba singi amuka hen awaba piragani ina khunba singni hen nungaiba punsi ama ohelagani Manipur University ki Professor Singlen Maisnamna budget asigi matangda Akashwani Imphal da hai budget asi koi mathang gi semba thumba chahi gi adugumba budget asi da koi awang nungpok maroina koi Manipur gi mieng dagi yengadi masina kadai phokta koi da kanaba pigeduri habigi matang lakpa sidaida ai gi oina thamjaningba moti budget asina piriba koi gi tax slab gi kanaba se maroina koi gi middle class ki magi sigi kambu sigi ta pigeduri kanaba simadi akoi pumba phangminarani Masida maruin na koigi Manipur da lairi basing sisu ayamba koigi my economy si magi tolop zahaba sing da salaried people da yam depend tawe ba koigi sip aduna hari ba koi salaried people sing sigi marak tagi maruin na koigi 12 lakhs poki manung da lai basimadi madai du da koigi tax ki madu thira roi haibagi pawma lak basi khwaidagi hena koi talking point amadi masina oir aduga amarom da koi health ki maikai da hairagana Manipur da lairiba akoi awang nopok amadi India pumba kanaba piriba Regional Institute of Medical Sciences RIMS da koi magi lairiba chahigi budget se lupa crore 4yankai da hengalaga thambase masisu yam nungai ba paw amadi masinasu oi aduga loinana awang nopokki oina toan ba koi scheme kharasu dum lakthui ko asam gi yauna aduga karigumba akoi gi Manipur gi lairiba hojiki magi humanitarian crisis masi yamna sathiba humanitarian crisis ama loina banina kogi Manipur di masagi hingsa leptana zathari hingsa amazung semilon gi phachilaktriba phem punamaksi yengadi masina koi karigumba akhanaba magi relief amasung rehabilitation gi madu economic recovery gi achauba senthum gi package ama tangai fadaba ma khoi sida leiba aduna masi madi koina uba phangde adu hairiba khoi gi budget si nainaringai pere manung staida masai da zu khara hena koi focus tawragadi madai da khoi gi khwaidigi nuaiba paw oini Paugi marak thatna atenba break ama Admission open UNACO School Excellence in Education Subnagi lupa lising mga ahan bagi oina thibiraga khongman namadi maitramda aduga lupa lising kun thibiraga Janung Residential Campus da mingchan bagi khudong chaba si lobi ho Chairman's Club members singi oina tha ahum gi tuition fee logjeroi Parent ama khaki angang mari mingchan bada mari suba angang du lem na mahi tambagi khudong chaba pizari angang ahum oiragana ahum suba angang dugi admission amadi tuition fee 50% khaktamak logjagani UNACO School na konba mafam singi local parents UNACO group ki active loanees vendors and farms bankers amadi Manipur lengang na sakangaba media house singi damak admission amadi tuition fee da chada tara discount bijari ngasimag adom gi anak pa campus da laktuna tanabiyo akupa marol gi damak aikoi gi website www.unacoschool.in natraga contact 8131070337 Tabiriba pawasi hek loibaga kendra gi budget lisingani kunmanga kuntaru ki matangda khanani nabagi thawrama sandokani thawrama sida Manipur University ki Professor MC Arun amasung Singlen Maisnam ga loinana senior journalist ohong sangba mobi saruk yagani thawrama si Akashwani Imphal gi ipaw kangbuna puthokpani tabiriba pawasi Akashwani Imphal dagini Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na hairi ngamkhai paring sambal khaba akoibagi phibam kannaba mayai kaba chinchak sing muthatnaba amadi rajya asidagi free regime movement lokthoknaba sarkar asina honariba khongthang asi soiragadi soire haibiyu amasung lamjing lamtak piyu Imphal phongwa pongnafam pause ki golden jubilee thorom da wangangbada Mukhyamantri na hai sarkar na achumba amadi afaba khongthang sing paikhalakpada miyamna sagot piyu sarkar na paikhalakpa thabak thorom sing apen pen da legani lebak ngakpa haibasi handok hazin kharat tawnadaba yaroi mahakna hai Mayam gi support, mayam gi cooperation tragar lay struggle pero sida mading bangbiyo. Hujikti struggle pero ni. Akoi gi destiny, akoi gi pandam mangda targa lay. Thoi jana su yoguni waru biyo. Wabi gan soi yoguni koi. Akoi na pami be struggle marak sida soi be mayam do. Maduna koi hangum sila. Struggle marak tadi soi bakra lay gani. Awat pa lay ramgani. Tawaning da ba lay ramgani, tawaning ba lay ramgani. Madu puna mo koi bi guide to biyo. Aduga akoi na talay ba pandam si phangnaga thabak oina wonthomdragadi aikoi gi future generation di akoi yamna warning ngai oina leye me waru bi benoina haijiris
Thauram aduda IPR Mantri Dr. Sapam Ranjan MLA Khongban Damam Ibomsana Singba saruk yaki. Mukhyamantri Nongthombam Biren haidi irang asina maram oiduna relief camp singda lairiba IDP singda ahanba priority piduna makhoigi yaifana bathabak thorum tawri Bisnupur jilagi Kumbi Terakong High School da pangthokpa miyamga unabagi thauramda Mukhyamantri na hai sarkar asina ngasi phawbada IDP singda ahanba priority thamduna makhoigi khudongchaba kaya piba hokre sarkar asina hanadagi one family one livelihood scheme gi khudongchaba piduna lairi Scheme asigi makada IDP singna livelihood financial assistance ki khudongchaba loboi agani mahakna hai Family one livelihood and a scheme later Lak Tara Baugiloba, Lak Tara the Lak Ahumana Grand Wagadaba, Adu IDP Gita Libiriba, Relief the Libiriba Mayamdo, Honorable MLA Liz Sambiro Matanga, Deputy Commissioner Kutanga, on the Madugi list to Takat Piraga, and to the budget can win a sanction the Regular. Sumnagi process to Naivagini, Madumaga Takat Piro, Madoi, Soidana, IDP Kambu is the first priority Pigani, Mashihana Toguni. Adoga upgradation of Moirang Kumbi Road from Gangsoi. Welcome gate Kumbi Gate till Wangu Bridge, 13.5 km NEC. Thobal Zilla the district administration is sinduna tha kudingi ahan ba thangzun mita pangthopa haukiba miyamgi numit ngasisu mioi lising kayana saruk yaduna Thobal DC complex da pangthokre thormasida biba kudingi maki stall kuntrarom hangdoktuna miyamgi wakatake Malemgi wele numit lisingani kunmanga hayeng Manipur su Rajigi Directorate of Environment and Climate Change na sinduna Kanchipurgi laisang thiam da pangthoklagani handak jahigi oina palan asigi hiramdi tungi mirolgi dama wetland sing ngak senduna thamba haibasini Thormasida Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh Forest Environment and Climate Change ki Mantri TH Bishwajit Singh amasung Langthabal Kendri MLA Karam Syam sarugagani Thorumgi sarugamu oina tongan hiram singda wetland ga mari leinabana pangthukiba sangdanmakiba makong mathang taraba singda manamathumsu yenthokani haire Kaksing jilagi langmaidong mamang awang lekai gi mafam singda ngasi security apmukangbu mana thibumugi tabak sathabada aina thinkraba lup KCP taigam nganbagi mioi ma fare haire police ki pauna hai mioi si micham yamdagi namduna sel khaiba lupasida mioi yahonna bu honaba amasung Kaksing Thobal amasung Imphal gi tongan mafam singdagi mi phabana chingba senaba mioi ni pawgi marak thatna attend break ama Nupida amadi nupasingda toina naganba thyroid ki anaba makal suna yengbaga loinana Manipurda ahanba thyroid scan gi facility leiraba AOI Babina Specialty Hospital thyroid cancer gi high dose iodine therapy gi khudongchaba pibaga loinana CMHT PMJAY health card amasung government employees sing gi su khudongchaba pizari Dr. Singna tumor board phamduna anaba singi layengda chauna mateng pangli akupa marol gi damag NABH phanglaba AOI Babina Specialty Hospital Sajiwa Jail Road Khabaisoi Imphal East Tanabiu Akaswani Imphal dagi pau tabiri Uttarakhand da sathariba kuntrani pansuba National Games ta Manipur na sanagi takaman taramathoi lupagi mapan amadi senjengi takaman mari punna takaman kun mari lauduna anisubada leire Services Sports Control Board na sanagi tarahumdoi lupagi taret amasung senjengi takaman manga phangduna ahanbada aduga Maharashtra na sanagi tara lupagi tara taret amasung senjengi takaman taramathoi phangduna ahum subada leire Games asida Manipur gi oina ushu masanada sanagi taret lupagi nipan amasung senjengi ani punna takaman tara taret phangba asida nungaiba phongdoloduna ushu gi course M Bimoljitna Akaswani Imphal da hai Manipur State ki damakta wusu masanana 38 National Games asida 17 medals piduna Manipurna medals piri akhogi Manipur gi wusu gi sanaroi singsina Manipurda phanayamna issue lairagasu irang lairagasu madugi ninghannaba leitana mating leina practice tawbaga loinana mathauna leina sanaduna ima leba Manipur gi damakta nimsak urong kaya purapa ngamba sanaroi sing oiro Makataba sanabagi pau Khaidem Geetchandra dagi Lamlong Thongkhong da leba artificial tap ground da chatriba tarataret suba Manipur State League lisingani kunmanga gi match amada youth organization sporting club amadi elite FA panjal amamam chanaduna draw chatkre ani suba iba panthoibi trophy lisingani kunmanga state level open football tournament ki winner Langlen FC na oire Kaksing Jila gi MPA Thaunaujam playground da chathakeba tournament asigi ngasi sanakiba final match ta Langlen FC na Lamjau FC bu panjal amada thoiki Suni Aroibada maroiba pau amuk senba sai lisingani kunma kuntaru ki kendra gi budget ngasi Lok Sabha da seltu mantri Nirmala Sitharaman na puthokre
केंद्र की बजेट असिना हिरम तराद मपुंग बे मिडियंग थमदुना मिपुंग खुदिंगमकपु पुना साखोटमिनबगी लंबी अमदा पुसिलकनबा पांडम थमली सेल टू मंत्री निर्मला सीतारमण पुथोकीब सेनबा चैलिसिंगनी कुनमा कुंतरुगी केंद्र की बजेटता माइकई कयादिगी तोंगान तोंगान मोट पिनरकली मुख्यमंत्री नोंथोमम बीरेन सिंह हाइरी सरकार असना होनरिबा खोंगतांगसिंग असि सोइरगदी सोइरे हाइबियु अमसुंग लमजिंग लमताकपियु अमसुंग 29 सुबा नेशनल गेम्स त मणिपुर नगुसु मसाना दसनागी 3 लुपागी 9 अमसुंग सेंजेंगी 2 पुन तकमान 13 लौरे पाउ लोइजरे।